Xesha phambi kokuba ndife, ndifuna ukubona uzane mvula esihlalweni sakhe. Ndiyakuvumela, bawo. Kodwa ke maninzi amalungiselelo ekufuneka enziwe kuqala. Yonke into mayenziwe ngobuchule, kungabikho nanye impazamo tu. Kuyavakala. Nantsi ke into emasiyenze. UZwelinzima makahlale kwaNokholeji side siqiniseke ukuba ixesha lokumlanda lifikile. Loo nto ke iya kumnika ithuba naye uba alungise zonke izinto ezijongene naye. I suppose, my son, you are ashamed to confess that you don't want to be a chief. I have my own life here with you and the ones I love. I understand. And I'm glad. Because to be a chief is to be a servant to your people. And that is a serious responsibility. But because you understand the facts, you are the man most fitted for the chieftainship. I know that among your people is the custom to honor the wishes of the dead, especially of the parent. And it is your solemn duty to honor your father's wishes and to accept the chieftainship and serve your people. What about Baugcinizibele? We'll see him tomorrow. You will understand. Now let us pray. Lord of all power, please grant Zwelinzima, in his great responsibility, the power to aid and assist his people. Grant him courage, forbearance, love. Do whatever you can to help him, please, Lord. Icebo ngoku kufuneka silande umntana omhle kwaGcinizibele eSeseku, simzise ngololiwe eMthatha. Ukusuka eMthatha aze apha kwaDabula, de sibe sithethile noDingindawo. Kuyavakala, Nkubengwe, kodwa kufuneka sibe nomonde phambi kokuba senze nantoni na. Funeka sizikise ukucinga kude kube kulo nyaka uzayo. Ke mna ndiyayingqina loo nto. Mhlawumbi singacinga cebo limbi lingcono kuneli. Nomphuthumi usixelela uba noba ubhishophu phaa kwaNokholeji uyazama ukuyibonisa inkosi le yethu ngale nto eza kwenzeka. I made a list of books from the library on leadership, which I think you will find interesting. Thank you, Father. Since I had a discussion with Mphuthumi, I have barely had a moment of spare time to tend to my personal affairs. What is it I can do for you? You are reading my thoughts, Father. Ask. There's someone at Mzana that I want to visit. Of course. Of course. You are not made of stone. I will speak to the matron at Mzana. What's her name? Tembeka Khalipa. Thank you, Father. Goodbye. Bye. Zwelinzima, is this wise? What do you mean? Aren't there rules, customs that forbid you to have relations with a commoner? Those years have passed, Father. We live in a modern world today. Intombazana ndini, awusatsho ukuncuma nomfo besikolweni ifumene ityenge. Yima wethula mkazi. Molo wethu. Azimabizela ntoni ke ngoku lo? Awumazi kaloku ukuba nguye umanqanqa apha esikolweni, afike ndibe nguwe. Hayi ntombazana, xa ndicinga ngalaa ntombazana ngendlela ethandwa ngayo apha esikolweni. Greetings, child. I called you here to give you a nice bit of news. Can you guess? No, matron. Why so gloomy, child? I'm not. Is it from my mother? Pocket money? No. Here's a hint. This news comes from close at hand, from those buildings with the red roofs on the other side of the Chumi. All right, child. I won't tease you anymore. I've had a call from the bishop. He told me that he's been asked by Zwelinzima to convey a message to you not to go out this afternoon. He's coming to see you. Run along now, child. I know you don't want to smile in front of me. Off you go now, child. Yho, ngase sivalwe izikolo ndizogoduka ngoku andisachekwanga. Nam indlela endikhumbula ngayo ntombi ekhaya liya khumbula. Ndide ndaphupha. Khazi, Thembeka, tyhini utheni? Yintoni? He. Ntombi, he. Hayi bethuni itsho mama. Ukhe nje wasondela, ndakuphosa apha kulo mlambo. Ungayenzi loo nto, ndawuthini kumhlekazi udinga indawo? Ibe uyakubulala. Oh, nkosazana, ndixolele. Xa nje ungandithembisa ukuba uzawuyeka ukucinga noThembeka. Ndiyathembisa kwaye ndinyanisile. Uyandixokisa kwaye usamthanda uThembeka. Hayi, nkosazana, uyaphazama. Into kaThembeka igqithile ngoku. Bhutmeja, ngola, ngola, Bhutmeja, Thatha sibani, simnqwazi wakho. Molo sibani wam. Molo sibani. Yemfondini, ucima zofana bani emzani uhamba nje. Hayi bakhona bonke emzani. Ababalulekileyo. Molweni. Xolisa lapha na. Good afternoon, matron. Oh, so you're here already, Zwelinzima. Child, go call Thembeka. Follow me. Molweni. Oh, Major wam, ingaba nguwe lo? Ewe, tyhini. Ubulindele bani kanti wena? Bendingaqinisekanga uba mandilindele ntoni. Kudala wethu ndakugqibela. Uyabona ke, tyholo Bishop ngaleyo. Undincwadi ezininzi ukuba ndifunde. Incwadi zantoni ngoku? Oh, ezithetha ngamagorha emfazwe, ngeenkokheli zakwalizwi, ezobuqu, ezemihobe. Ngamamela apha ke ngoku. My love is like a red, red rose that's newly sprung in June. My love is like the melody that's sweetly played in tune. As fair art thou, my bonny lass. So deep in love am I, and I will love thee still, my dear, till all the seas gang dry. Robert Burns, 1780. Oh, Zwelinzima, wena ungomnye umntu. Ndenze ntoni ngoku? Hayi suka uphambene, qala nini ngokuba imbongi? Ndithe kuwe, tyholo Bishop ngaleyo. I brought you some tea. Thank you, matron. Oh hayi, musuphanga kangaka ngathi aqala ubona izonga zasebelungwini. Asuke ndiziyeke ubunyolukile. Ncim, akuziyeki ucima ndiyakhathala. Ndakuncama. Uqhelile andizukuziyeka. Ufuna ukutya wedwa? Ndingathi ngqa wena uwonke uziyeke. Zwelinzima, kuza kwenzeka ntoni? Ithi tu. Cinga njengalo mzuzu sithando. Amangomso asesokweni.